Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Brat that lagèe hana ureueng keudeh. Yok sibung pantôn saboh ilèe. Pak Ali jualan tomat. Yang beli Pak Muhammad. Kalau anda umat Nabi Muhammad, jawab salamku dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bèk beungèh-beungèh hai. Nyoe bèk na woe lam ujeuen tamanoe ramé-ramé, na pakat. Ajan cit lom tawoe kisah balek watèe jameun tameulet-let watèe masa ujeuen. Siap? Alhamdulillah, khalaqal insana 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi yunazzilu ala 'abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum minadh dhulumati ilan nur. Wa innallaha bikum laraufur rahim. Sadaqallahul azim. All praise be to Allah, Lord of the world, King of the king, the merciful and beneficent. Blessing and salutation to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, which brought us from the darkness to the lightness, from jahiliyah tradition to Islamic tradition. Bèk ilèe nan Puardi. Maka peunuhi. Tapi bèrèh gampông nyoe, watèe takheun nan nyoe prophet, geuteupeue arti nabi, maka geujaweueb lah sallallahu alaihi wasallam. Ladôm gampông, watèe takheun prophet, ipike boh phet jih. Ah, iya that gampông nyoe. Kan ipike boh phet mari. Ah, iya that gampông nyoe. Syukur ngon pujoe. Marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada Po teu Allah, yang mana oleh Allah bak malam yang sangat mulia nyoe mantong neubri keuseumpatan tanyoe hirup nafah di dalam suasana tanyoe peringati hari lahirnya tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang mana oleh Allah pula yang telah menciptakan keindahan ataupun kebaikan, dan keindahan tersebut Allah ciptakan na tujoh bahagian. Yang keuphon adalah atau Indomie ya. Mana Indomie roh phon? Phon indah. Kedua, manis ataupun cantik. Yang keulhèe adalah cahaya. Yang keupeuet sinar. Keulimong gelap. Keunam halus dan keutujoh leumbut. Setelah Allah menciptakan makhluk dan segala sesuatu, Allah ciptakanlah tiap sesuatu itu menjadi satu bahagian. Indah untuk pane sungai roh. Soe jaweueb sungai nyoe? That tapaksa indah untuk puk suami gitu kan. Ladôm gampông tajak indah untuk puk susu ke bukan? Padahai indah nyoe adalah lagèe adik nyoe jaweueb nyoe. Indah adalah untuk, bèk meunan lagèe punyueng iteubiet tungkiek ni, bedah, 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 bedah. Iteubiet nyang kiek, kiek, kiek roh indah. Nah, bedah, bedah, bedah. Kira-kira beukah luweue bèk sentée keunoe. Dua peugah. Beuh, nyang kira-kira beukah luweue bèk sentée keunoe, meuramah lôn, teuk malang lôn. Jadi inong na beukah geutiek nyan, jinoe ibuet jaroe. Ha, ci beuet jaroe nyang galak-galak tamong lam syeuruga Allah. Ci beuet jaroe nyang galak-galak tamong syeuruga Allah. Ci beuet jaroe. Ha. Ci peutreun nyang galak tameuneuraka. Bèk ilèe neupeutreun. Peue hana boleh geutiek gampông nyoe lé, ya? Ladôm gampông di takun, "Buet jaroe, siap komandan!" Nyan tanda gampông nyan boleh geutiek panyang bacut. Gampông nyoe hana, "Buet jaroe, preh huyup lom." Beuna kakek, kakek sakét tu. Jadi geutanyoe nyang udép di ateueh peurmukaan donya nyoe, mandum galak tatamong lam syeuruga Allah. Karena nyang beutôi yaitu geutanyoe mangat taudép, nyang beutôi geutanyoe mendapatkan kemenangan yang sesungguhnya adalah tatkala tanyoe tamong lam syeuruga Allah. Teukeudi lam donya nyoe na lomba meutiup Honda Vario, peue ka meunang lé meuteue. Peue ka meunang biet-biet golom. Kadang-kadang lam gampông nyoe na lomba tagun kuah pliek meuteumeung juara sa. Peue ka beutôi-beutôi meunang golom. Peue kadang lam gampông nyan lomba sôk bajèe daster ter ter ter. Lagak geusôk peue ka leumboi sa ka beutôi meunang golom. Kadang-kadang lam gampông nyoe na lomba ganteng suami, paih meunang suami, miseu ubé keu karah meuteue. Peue ka beutôi-beutôi meunang golom. Teutapi nyang beutôi-beutôi meunang lé geutanyoe, yaitu tatkala tanyoe tamong lam syeuruga Allah, nyan barô beutôi meunang, cukup bèrèh keuhidupan teuh. Meunyoe geutanyoe tamong lam syeuruga Allah, neupeugah lé Allah, "A'addallahu lahum jannatin tajri min tahtihal anhar, khalidina fiha, zalikal fawzul azim." Allah telah menyediakan surga baginya, di bawahnya mengalir sungai-sungai, khalidina fiha, mereka kekal di dalamnya, zalikal fawzul azim, dan itulah kemenangan yang sesungguhnya. Rupanya, tatkala tanyoe tamong lam syeuruga Allah, nyan barô beutôi-beutôi kemenangan yang sesungguhnya. Watèe lôn peugah sungai bunoe, sungai lam syeuruga bèk na pike lagèe sungai donya kon, beukapucino dum ie. Idéh hana teuh, na sungai susu, na kolam madu, watèe tabeudôh leukét rueng teusingoh. Cukup mangat. Meunan cit meunyoe tanyoe tamong lam syeuruga Allah, hana lé pajoh-pajoh makanan lagèe donya nyoe. Neu-eu uroe nyoe donya nyoe, tatkala tapajoh makanan hana paih pruet, breh mita WC, breh lé lam WC. Neu-eu baroesa teubiet ayam penyet. Ban-ban nyoe ka na lom ayam geprek. Baroesa teubiet lom ayam teupheng gaki watèe. Nyai teubiet lom jinoe ayam lepas, meunyoe hawa pih talét lé ka lheueh. Nyoe keuneuk teubiet lom ayam geudam lé teubiet. Ya, preh-preh teubiet lom ayam kulasah, iboh seulendé kai plé sambai. Tapi tapajoh mandum makanan nyan meunyoe hana paih pruet, teutap imis kol krok, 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 lam WC. Tapi lam syeuruga Allah singoh hana lé lagèe nyan. Hawa teucicém, jipeue beuteupanggang, langsong ikeue geutanyoe siap saji. Wokhém, lam syeuruga hana aneuk miet. Wokhém nyang tuha hana ureueng tuha lam syeuruga. Ka keuneuk meuramah mandum. Bèk enteuk rencana, oh, ka sinyak lôn hana dudoe nyoe. Di aneuk miet iklik. Mak lôn ho dalam syeuruga. Mak, mak peue muda peue tuha? Mak tuha hana inoe. Lam syeuruga sare teuh bandum rata, cukôp tari-tari ureueng lam syeuruga. Makah nyak ho lam neuraka. Kon, awak droe keuh singoh rayeuk, walaupun ubit lam donya nyoe, tapi tatkala tamong lam syeuruga, geutanyoe bandum saban rata. Seb mangat lam syeuruga, mak, maka beuteuga ibadah. Cukôp le yaitu nikmat-nikmat syeuruga. Ngon mantong tapot boh kayèe lam syeuruga, kok seunang. Siap tapot boh kayèe, siap iteubiet laén. Siap tapot, siap iteubiet laén. Cap, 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 cip, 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 keudroe teuh. Ngon nyan mantong han putôh-putôh nikmat nyan kon. Meunan cit kadang ingin berpergian lam syeuruga Allah. Cukôp lagak kendaraan, keu lagèe kendaraan donya, i donya Honda X mek, mek, mek. Tajak intat linto, taboh minyeuk. Nyan kon, teungoh tajak-jak, ka abéh minyeuk lé. Baroesa iboh minyeuk Pertalite, ban-ban nyoe ka na Pertamax, ukeue Pertayah teubiet lom. Boh lé geutanyoe, abéh lé, boh lé, abéh lé, boh, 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 beh, beh, beh lé. Tapi meunyoe geutanyoe tamong lam syeuruga Allah, nyan hana lé boh-boh minyeuk, taék teuk, yaitu kendaraan syeuruga yang dinamakan dengan burak ataupun barkun, artinya ketepatan, kecepatan yang pernah baginda Nabi neuék pada saat Isra Mi'raj. Mudah-mudahan ureuëng gampông nyoe mandum, walau i donya geuék Honda Super 70, walau becak tuha, walau hana Honda, uroe kiamat kelak beugeuteumeung lah ék i ateueh burak kendaraan di alam syurga sana. Tak buet suami negara galak ni ya. Galak ni Honda kap 70 sabe donya. Oh, ék keren aju. Prima lah ék ju. Lam syeuruga cukup bèrèh lom, yaitu hana jomblo. Eujeuet teupeue lam syeuruga hana jomblo. Beutôi, lam syeuruga hana jomblo, mandum na pasangan. Di kamoe agam geubi bidadari, ureuëng droen putra geubi? Pane bidadara ro. Mangat that dakwah gampông nyoe, tapeugah putéh geupeugah itam, tapeugah tumbon geupeugah pijut, tapeugah panyang geupeugah ét, tapeugah bidadari, bidadara geupeugah. Kiban, ék teungeut mana dakwah? Pane teungeut lagèe nyoe dakwah. Baru teungeut, cucu, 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 apa, apa, cucu, cucu. Jadi, meunyoe kamoe nyan geubi, yaitu bidadara. Ureuëng droen akan geubi, yaitu muda beuli. Bèk niat minah keudéh ujeuen hana thèe, malèe ujeuen apa teuh? Pajan cit tapeuli budak sigoe ngon ujeuen na pakat. Beuhi burông malèe tawoe. Nyang buyang na lip-lip beumeulipiek tawoe malèe na pakat. Tabuktikan bahwa keuneuk cinta keu Nabi, sayang keu Nabi, lam ujeuen malèe taduek sama-sama. Uroe kiamat kelak tutong singoh. Mudah-mudahan ujeuen nyang teusiok malam nyoe merupakan ujeuen nyang akan peungon tanyoe singoh, yaitu di padang mahsyar. Nyang hana boh jilbab sayang keunoe ujeuen sakét ulèe. Nyang na jilbab malam nyoe hana boh peue. Ikah hana jilbab na mi? Mita situ, situ, oh, si aneuk agam cok silap baju teuh ujeuen teuh. Kah. Jadi meunyoe kamoe agam geubi yaitu bidadara, ureuëng droen akan geubi yaitu muda beuli, muda beulia kheun Bang Bagia. Nyan ban hayeu that meutamong syeuruga Allah. Dan yang nomor dua, na Allah ciptakan yaitu manis ataupun cantik, yaitu untuk bidadari. Na dek lôn turi kiban lagak bidadari. Tapeugah malam nyoe beutôi keu? Malam nyoe. Ha. Kecantikan yang dimiliki oleh bidadari. Aléh aneuk dara gampông udeueng nyoe nyang pakai beudak produk Wardah. Atau le boh jinoe beudak Cepu. Le nyang boh jinoe beudak Mustika Ratu. Até boh putéh muka ka itam tabu. Seubeutôi jih beudak My Baby jeuet putéh muka ka itam aki. Meunyoe putéh muka itam aki bèrèh, tajak u keudè tasôk stoking. Tapi meunyoe putéh muka itam takue, tajak bloe sampo keudè, paih na kipah ngon bak kasier gob, brèh diputa, buek meusilah. Hah? Muka putéh kok takue itam? Pom rubah gob. Pike cewek dua dimensi, banten di planet Mars. Kan nyoe ladôm kon takalon muka lagèe tukok utho meukilat. Ladôm taeu muka ka lagèe bakwan teucroh meukilat. Teukeudi kadang geutri seumayang ikheun lé, alah glu aku ikheun. Nyan muka geupeunan deungon muka glowing. Na teupeu glowing? Glowing geusok hai geusok. Ladôm bak droe mantong abéh gapeuh 10 krek. Inoe bak mieng 10, inoe 10, lam idong dua krek apa teuh? Jadi geutanyoe walaupun tapeugöt yaitu putéh lam donya, tapi taingat bèk brat-brat that, bèk sampai idong jamok bak muka meusireuek jamok. Jadi biasa mantong bèk lagèe beudak rabaru, ka jeuet até pungo jameun mantong. Ladôm até taeu meungui lagèe burông hi. Na ladôm ureueng até meungui desya tanyoe geujak pesta, geuboh inoe mirah-mirah, tapike beli tinju lakoe keunoe mirah. Hana meucéh mirah lam gampông taduek idéh kota jeuet. Peue meunyoe mirah dho-dho aju neupui ju. Iné gampông peue abah ureueng kan teungoh duek. Ngon sikin mata silet, lipéh nyan lé babah. Até geu-eu gob kamoe. Syahrino. Ya, desya gob-gob. Jadi biasa mantong meuwi gampông. Nyan ban cantik bidadari. Andaikan malam nyoe itetes ie liur bidadari u ateueh peurmukaan donya nyoe, sitetes mantong. Kon bak gampông geutanyoe wangi, tapi seluruh dunia akan bèe wangi. Tapi ci malam nyoe itetes ie babah lé aneuk dara geutanyoe. Teungoh iéh malam, breh bak bantai, ipeugöt pulo wéh Sabang lom. Ci neucom keubèe bantai nyan putôh bulèe idông teuh. Tapi ureueng agam ada khém-khém bantai nyan putôh bulèe idông, meunyoe hana bantai nyan han teungeut ureueng agam. Toh keunoe hai. Man bèe khém, toh keunoe leumak-leumak mabök bèe. Nyan ureueng agam nyang brôk-brôk akai bak rumoh teukeudi jareueng geuwoe rumoh. Nyan sigoe-goe peugöt bantai nyan ruboh keu kuah reubôh. Peugöt kuah reubôh, peujieb kuah bantai nyan bah meublek-blek aneuk mata geuh. Insya Allah, semoga deungon ie babah nyan akan teuingat keupada geutanyoe. Bèk sabé ék ukèe neukapuk-kapuk deungon rah breueh, sigoe-goe ie takéh nyan ci teh keu ureueng agam. Insya Allah, benih-benih cinta akan tumbuh kembali semasa SMA. Nyoe peugah ba meunan teupeu kuseurang bagah teupeu bèk neuwoe lé bak ujeuen meuramah teuh, tinggai sidroe teuh. Biasa jareueng peugah ba lucu-lucu keu nyoe. Tapi biasa seurang aju bèk geuwoe ureueng nah. Pakpuk-pakpuk aju. Nyan meunyoe lôn dakwah malam nyoe, meunyoe ka kupeugah haba lagèe nyoe, nyan payah siapkan, bèk sampai daerah gob na sidroe teungoh geukhém lôn peugah haba, ipo goe palsu. Troh rumoh goe nyan ka han lé goe. Meuseutôt di panitia ka bèh gulong. Na daerah Bayu sidroe teungoh deungoe ceuramah, habéh ceuramah geujak bak teungku. Goe that neupeubeureutoh pampers lôn teungku. Beureutoh, iek geuteubiet lé cit. Nyang malam nyoe na sôk pampers nyan bèk geubulut tika nyan. Nyang teungoh ujeuen meunoe bèk tapeugah haba meunyoe leumo-leumo that tinggai dua deungon panitia inoe. Na nyang keulhèe Allah ciptakan yaitu cahaya. Cahaya untuk matahari. Na neuturi mak matahari? Matahari horot timu, horot barat rai inoe. Iban gampông nyoe meunoe, meunoe, meunoe. Jadi nyang beutôi ho. Ho nyang beutôi, ho barat. Peue jeuet meunan droeneuh meunoe, meunoe, nyang beutôi teuh, bèk teupeurahôb teungku. Keudeh barat na. Di timu ah. Ha. Meunyoe mantong mata uroe nyan iteubiet idéh blah timu, nyan geutanyoe mantong raseuki taibadah keupada Allah. Tapi tatkala tabeudôh beungoh, iteubiet malaikat, peue nan, iteubiet yaitu mata uroe blah barat. Nyoe barô geutanyoe susah teuh. Nyoe beurati meunyoe iteubiet blah barat, nyoe mata uroe akan nidong bak teungoh, dan inan pun mulai teujadi peunderitaan bagi umat manusia. Inan barô troh angén peudeueng. Abéh ikoh mandum. Bahkan meunyoe teungoh angén peudeueng, ho neuplueng, ho neuplueng, ho neuplueng. Neuplueng lam rumoh, ataupun han troh rumoh, lôb laju lam pungoh. Sabab angén peudeueng nyan mandum icang tam tum ba u pam pum. Meunyoe droeneuh lôb lam pungoh, meunan rubah ba u teurlindungi ngon dua boh timéh lam pungoh. Maka watée nyan kheueh tanyoe talôb lam pungoh. Dak moho. Bék enteuk droeneuh até ka gumpa, até gumpa, droeneuh meuneuplueng lam rumoh. Ya ku, troh lam rumoh meuneukheun teudoa, "Bismikallahumma wa amut." Ka teungeut, rupanya doa teungeut nyang meugok-gok rumoh jak lé na. Teungoh gumpa u luwa plueng. Kamoe, inan kheueh barô phon mula teujadi peunderitaan umat manusia, pintoe tobat geutôb nyan hana peue klik lé. Nyan hana peue ranggong lé, hana peue lé jak beuet, hana peue lé lakée meuáh bak ureuëng, nyan hana geukira lé. Dan inan kheueh akan su suara geumuroh i langét. Nyang su suara geumuroh nyan iteubiet darah lam geupunyueng geutanyoe. Mudah-mudahan hana roh geutanyoe kalon kiamat donya, karena ureuëng kalon kiamat donya meurupakan ureuëng paleng brok di ateueh peurmukaan donya nyoe. Barosa gara-gara Kak Rona, Kak Rona, duri Kak Rona. Kolorna, duri kolorna. Bék takheun, bék takheun Karona idrop-drop ku. Ah, Kak Rona duri. Nyan gara-gara Kak Rona dakwah tanyoe meutheun, gara-gara cupo Rona nyan. Ureuëng tawaf di Ka'bah Baitullah itôb, 3 uroe 3 malam Ka'bah Baitullah hai bipeuhah, takot keunong corona. Tapi kamoe teungku-teungku yom, peujeuet yom, lam hadis Nabi, apabila hana lé ureuëng keuliléng Ka'bah Baitullah, donya nyoe kiamat. Alhamdulillah, bak watée nyan na cicém 3 uroe 3 malam jeuet buka bak YouTube. Alah na cicém nyan jiputa Ka'bah Baitullah seulama 3 uroe 3 malam. Andaikan hana cicém nyan, nyoe hana teumeung peugét dakwah bak malam nyoe. Karena lam hadis Nabi, apabila hana lé ureuëng keuliléng Ka'bah Baitullah, donya nyoe kiamat. Peujeuet lôn peugah meunan meudum hai mak akan kiamat. Karena tanoh nyang teumpat jiduek, yaitu Ka'bah Baitullah, merupakan tanoh pertama yang Allah ciptakan. 7 uroe, 7 malam, para malaikat neutawaf tanoh tersebut. Maka tanoh nyang na bak Ka'bah Baitullah merupakan pusat dunia. Seumaken le ureuëng keuliléng Ka'bah Baitullah, seumaken kong donya nyoe. Maka rab beuruseuha geutanyoe, han meuteumeung kalon lé donya nyoe. Alhamdulillah, mantong raseuki geutanyoe. Maka bék keubah lé ibadah keupada Allah. Leubeh-leubeh malam baroesa yo teulom, yaitu teujadi gerhana buleuen. Nyan até meupok gerhana buleuen bék takhém lé tanyoe, lam duek ureuëng cok konten, "Selfie dulu." Geuntot keudong. Nyan meunyoe kiamat donya, bék neupike kiban teuk takot teujadi kiamat, bék neupike peue. Nyan tatkala meupok antara mata uroe ngon buleuen, nyan di mata uroe, ijih jiadu bak Allah. Ya Allah, beu-o teutajak rot nan. Peujeuet? Di buleuen pih inan sabe idong. Ka meukhok dalam. Jadi, hai Nabi, sigoe teubiet laén, gohlom watée. Ijih mangat mata uroe ikeu meunan. Hai kon tanyoe meuseu tajak u pasai meunoe, eh? Arab teuduek droe keunoe nyan. Alah, alah, alah. Meuseu tajak u pasai. Nyoe sapeue duek inoe lé meureueng ujong, ka aki-aki dua teuh nyoe. Di luwa-luwa ék tasok. Jadeh nyoe, meuseu tajak u pasai geuh nyoe, eh? Cap-cap, pum, lempok ngon tumbon meuseu. Tajak jurông nyan, pam lé teuduek teuh. Tajak singoh, pam lé meupok, entem jak lom jurông nyan. Meunan cit singoh mata uroe. Meunyoe seuréng teujadi gerhana, iadu bak Allah, "Ya Allah, hai tajak lé rot nan, di buleuen pih inan idong." Jadi, hai neubi jak rot lé sigoe. Yo teugeubri lé Allah. Bojak ada galak-galak gah, meujak di mata uroe pih teupeu jih. Pam, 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 pum, iteubiet di blah barat. Nyang beucungkak aki soe tanyoe. Maka tameudoa bék sering-sering terjadi gerhana. Maka neuingat kepada droeneuh, lam gampông nyoe keu ureuëng ibadah kepada Allah, nyoe ulang kembali, yaitu geutanyoe nyoe taingat, yaitu masa geutanyoe awai gohlom na teuh, jinoe ka na dari ubit ka rayeuk, maka beuna ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala sigohlom, yaitu abéh watée. Óh lheueh nyan nyang leumboi peuet Allah ciptakan, yaitu sinar, sinar untuk rembulan, buleuen. Nyang leumboi limong na Allah ciptakan, yaitu geulap. Geulap nyoe untuk malam. Nan turi mak teuh malam teuh uroe? Lagée malam nyoe malam, singoh na uroe. Allah ciptakan, yaitu na uroe na malam. Malam geuyue istirahat, uroe yaitu mita raseuki. Ataupun geutanyoe awai jak beuet lé malam, tapi uroe nyoe le ureuëng hai turi lé teuh malam teuh uroe. Kadang-kadang ijak bak keudè kupi, poh 8 uroe ijak, kadang-kadang singoh iwoe poh 11, maka inan lalo. Ban-ban nyoe neukalon dum kiban lalo ureuëng keu internet dum, sungguh sangat disayangkan. Kadang-kadang icok aneuëk tanyoe uroe nyoe, ka ipeuék malam-malam minggu, ipeuék bak Honda R25. Dalam gampông nyoe R25 meunoe Honda meujungkah. Meunyoe ék aneuëk tanyoe likot, beureuséh gaya cangguek pop likot nyan. Até mantuk irém lé agam, pum, keunong boh giri, meukat-kat ureuëng agam. Nyang peuleuheun jaga aneuëk bék sampai, yaitu aneuëk geutanyoe roh lam golongan ureuëng-ureuëng peumalée keuluwarga. Dan meulakée beujiôh, yaitu aneuëk-aneuëk lagée nyan. Na Allah ciptakan, yaitu halus dan lembut untuk udara. Udara tanyoe hirup uroe nyoe, betapa berguna Allah Subhanahu wa Taala ka neuberikan nafah kepada geutanyoe. Mudah-mudahan nafah nyang geutanyoe hirup uroe nyoe le that-that, yaitu bak kebaikan daripada keburukan. Doa rahmat dan sejahtera marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meuri gampông nyoe na beuet mandum. Ladôm gampông watèe takheun nan Nabi Muhammad geucukèk idông keudroe. Tapi gampông nyoe bèrèh, nyoe langsung watèe takheun nan Nabi Muhammad, meungop-ngop geukheun sallallahu alaihi wasallam. Beuneuteupeu singoh lam syeuruga na Allah berikan, yaitu saboh boh kayèe nyang geupeunan deungon boh haulab. Peue boh dah? Kon boh songlap. Boh haulab. Maka deungoe dakwah lôn, bèk sampai meujampu IQ ngon punyueng. Jadi kon boh songlap, boh haulab. Boh haulab nyoe leubeh rayeuk daripada boh apel, leubeh ubeuet daripada boh geulima, leubeh mamèh daripada madu, leubeh putéh daripada susu, bahkan leubeh empuk daripada saripati ataupun lunak. Maka para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, keusoe teuma neubi boh haulab nyan?" Maka Rasul menjawab, "Boh haulab neubi kepada umat-umat lôn, manakala ideungoe nan lôn, iteupeue kheun sallallahu alaihi wasallam." Nyang ulôn tuan muliakan, kepada Teungku Geuchik selaku tokoh pemerintahan dan juga kepada Teungku Imum selaku tokoh agama. Lôn kalon lagèe nyan bèrèh tapiléh Pak Geuchik ngon Teungku Imum, bèk ladôm teunggik-nggik, teunggik-nggik dum. Bak-bak duek teungeut inan. Nyang lagèe nyoe Pak Geuchik kiban garang kalon, kiban garang Teungku Imum. Ladôm Teungku Imum tajak u rumoh kadang, "Teungku Imum, Teungku Imum! Proses dong siat pèng rubah aku." Meunan cit Geuchik, "Pak Geuchik, teken surat siat, rubah lé." Nyang Geuchik nyan hai insya Allah khém sabe geuh nyoe. Pak kuteken bak dho keu sinoe jak. Bèrèh Geuchik nyan. Dan lôn peuingat gampông nyoe bèk sampai nyoe na masalah meuseu rumoh Teungku Imum sagoe reudeh ngon rumoh Geuchik. Masalah rumoh sagoe reudeh. Nyan meunyoe ka ipoh sigoe lé lakoe, pam iteupuk sigoe. Nyan klik bèk ideh klik. Le that daerah kamoe meunyoe ipoh lakoe di rumoh, teubiet dari rumoh ideh phon klik. Ci neupike rumoh-rumoh tetangga nyang kadang-kadang ya ka hantu. Geucukèh likak nabon bak lakoe, "Ko, ko, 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 bangun." "Hah? Peue?" "Deungoe lé luwa. Sang su burông." "I, i, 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 i." Geukheun lakoe, "Nyoe sang, nyan burông tujoh." "Sang kon tujoh, bang lapan ija." Habéh yo kadang-kadang na jantongan ureueng nyan. Tapike soe sakét iek bak jalan. Pat cit klik ideh, bèk meuramah gob, troh bak rumoh Teungku Geuchik, atau Teungku Imum. "Assalamualaikum, Teungku Imum." "Soe luwa?" "Lôn, Zainab, Teungku Imum." Buka siat. Nah, teubuka pintu lagèe nyan. Baru curhat, bèk rencana klik leumo Teungku Imum, bahaya cit bak buka. "Aduh, Teungku Imum. Rem that galak keudroe, Teungku Imum. Lakoe lôn ka plat, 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 Teungku Imum." Nyan meunyoe na peurumoh Teungku Imum meunoe lam deungoe dakwah, nyan siapkan jurus keubeue juga, greh, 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 puk u luwa keudeh. Meujungkat aki u luwa. Bèk meunan, ladôm keunan ureueng inong bèk klik meunan, pat taklik, ha, jiôh bacut Teungku Imum. Ladôm teuboh ureueng inong, "Teungku Imum, ilôn teungoh na masalah ngon lakoe, ilôn ipoh lé lakoe." "Peue jeuet ipoh keuh?" Ladôm ureueng inong teuboh that, "Padub goe ipoh?" "Inoe sigoe, inoe, inoe lom." Padahai ipoh sigoe teuka nyoe. Peugah na icok, na icok ku. Na lé pak igoe. Jadi meunyoe sigoe, peugah sigoe. Ladôm ureueng inong meunan, peureulèe. Pokok jih Teungku Imum, ilôn ipoh, peue jih ipoh? "Pane Teungku Imum, ilôn teungoh tagun kuah, roh kutek saka lam kuah. Meugeupajoh linto meunyum cagruk meuseupot kana boh idek lôn pat saboh." Peusi ka peugah lhèe goe, hai peugah siat nyoe. Baroesa sigoe, baroesa jih sigoe, baru peugah lhèe goe atau likot. Ladôm na cit ureueng inong keureuh. "Hom Teungku Imum, pokok jih lôn paksa." Pike gobnyan mangat mita lakoe dan corona nyoe. Ladôm ureueng inong na cit geukheun Teungku Imum, "Hai, bèk meunan tanyoe ngon lakoe. Han jeuet tabuka aib lakoe. Hana yo neusingoh geutiek lam neuraka." "Teungku Imum! Meunyoe lagèe lakoe Teungku Imum, gohlom geutiek kugrok keudroe ku." Ah, bak keuh han geuteupeue singoh lé geutiek ka lagèe ôk Indomie tutong. Man teungoh beungèh meunan ureueng inong. Maka hai ureueng inong sigoe-goe keunan nyan geupeugah syeuruga, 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 Kiban, syeuruga istri di telapak kaki suami, ya kan? Meunoe até Mahdasya kan, até teurimong nikah. Soe jok lôn teurimong nikah si pulan bin pulan deungon jeulamé saboh pepek kumbong lôn teurimong lôn bang sah bagus. Nya até sah nyan, nyan beurokon geutanyoe syeuruga di telapak kaki ibu nyang inong-inong muphom. Lheueh cah, cap, langsung muwoe yaitu syeuruga nyan di telapak kaki suami. Maka sigoe-goe bam jiglueng nanggap laju syeuruga nyan. Padahai mangat that deungon ipoh lakoe, jeuet tamayang lakoe. Sriah dipak sigoe, "Idih ya tunanganmu ya," neukheun. Nyan lakoe-lakoe ikém Allah ikah gombal, hai poh teuli. Nyoe kon bam jiglueng sigoe. Meunyoe lakoe tumpang keuieng dadar tumpang pukah, pukah. Ladôm ureueng inong na cit bangai geuteupeue syeuruga teulapak kaki lakoe. Lheueh poh-poh ibloh-bloh lom. Ijak aneuk, "Ma, ma pung, ma pung, pung." Kheun lé ma, "Lôn han pung, lôn ayah babi syeuruga aneuk." Ibloh-bloh. Di aneuk geuplueng jak mat, "Ma, ma, ma neupung, ma neupung." "Ha lôn, teungoh geubi syeuruga lah ayah." Ieu lah aneuk, "Ma, syeuruga nyoe na boh iték, Ma." Hai bak ulèe kumbong geupoh-poh. Nyan bendeng lé kon syeuruga neuraka nyan, badai rôn yue. Bèk na dong, kon meunan makna syeuruga kamoe, berbakti kepada lakoe. Jadi geutanyoe turuti yaitu keumauan lakoe, nyan kon meunan makna syeuruga ka teuh geububoh dum meunan pane syeuruga keu nuga nyan. Na tapak lakoe peuet lhèe pun tadong lé igoe-igoe teugadôh nyan. Dan ulôn tuan muliakan, yaitu kepada Teungku Sekretaris gampông nyoe, tukang teken-teken surat, teken-teken BLT PKH. Mudah-mudahan beusehat sabe. Ya, peusalah gobnyan teuh hana meutueng PKH dari idéh dari pusat. Teuka hana paih sép deh. Dan juga kepada bendahara, dan juga kepada ketua tuha peuet tuha lapan, tuha adat, dan juga kepada teungku dusun. Dan juga yang teristimewa juga kepada Teungku Mukim, luar biasa. Teungoh pajoh khauri, hawa gok-gok sigoe teuk tahap keudua. Keureulak geujak bacut bak pajoh khauri Teungku Mukim, jroh that lôn kalon. Juga pada calon tuan nyang beuet peunoh nyang keu lagu dari Aceh Utara juga. Dan juga teristimewa juga kepada seluruh panitia pelaksana dakwah Islamiyah, masya Allah, luar biasa. Bungong-bungong cukup le, bungong-bungong ranup empat sagoe jih kana janda seuham pai. Empat kana janda tahe. Terubak janda bolong na empat, masya Allah. Luar biasa panitia gampông nyoe. Dan juga kepada ketua pemuda. Dan juga kepada Teungku Son, luar biasa Teungku Son. Son serba-serbi, masya Allah. Dan juga kepada Teungku Soting, Soting je leh. Na payah dang foto dua aneuk jaroe. Dan juga yang teristimewa juga kepada kaum mak, kaum ayah yang deungoe dakwah malam nyoe. Dan yang teristimewa saboh teuk, yaitu kepada sahabat ulôn tuan, Teungku Syahrul, nyang teuga tueng lôn bunoe, "Pat Teungku ka troh?" Ka kupeugah. Itamong moto meugeuseuteuk di moto nyan, rupanya roh likot. Rah nampak lé tamong keunoe bunoe. "Assalamualaikum, Teungku Syahrul. Kan droeneuh keuh kon lé likot, ka tueng lom droe ku." Luar biasa dua, hana salah gobnyan, lôn kheun ka troh. Rupanya salah tutue, tutue jih. Kupikir tutue jih bunoe. Nyang peutama Teungku Syahrul bunoe moto laén. Jadeh bah bencong ngon meuramah teuh. Jikon na, "Ih, di, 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 di," sama ikut. Ya, tapi malam nyoe luar biasa sahabat ulôn tuan, dan juga kepada gurée bunoe, yaitu yang ceramah phon bunoe. Lôn pikir bunoe jadeh lôn ceramah geuh droe geuh. Soe nan bunoe Teungku Ami? Amiruddin, soe nan bunoe? Soe nan bunoe? Hah? Teungku Abdul Rahman, ah? Luar biasa seumangat gobnyan. Teulôn tamah dah gobnyan peugah bunoe masalah yaitu serangan Yahudi kepada geutanyoe. Dan yang terakhir, kata-kata yang lôn peumulia sangat meulambong saboh teuk, yaitu kepada seluruh pemuda yang na lam gampông nyoe, yang na partisipasi di dalam acara memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan aneuk muda lam gampông nyoe beugeupeumeurah jeulamé lé mama tuan nyang mata duitan. Peujeuet tapeugah meunan sayang that-that aneuk muda leubeh nyoe. Kadang-kadang ureuëng biasa ka 32 manyam siteungoh. Mak, ayah, neukalon malam nyoe lam gampông nyoe teuh aneuk muda nyang sering jak bak pengajian, teuh aneuk muda nyang teuingat keupada acara lagée nyoe, teuh aneuk muda nyang lém tem-tem leueng tika, nyan keuh jih laju neujok lhée-lhée manyam siteungoh ka jeuet. Susah neuh. Asoe kama geutanggong lé Teungku Imum, Teungku Chik. Peue cit na péng desa tu, nyan kon? Nyan muda. Na pakat subsidi méuh aneuk muda. Pakat that bak pri tu. Jadi mak, sayang dan aneuk muda, bèk hai, mahai-mahai that ladôm ureueng kah? Meunoe, boh jeulamé sayang teuh deh. Padahai geuteupeue méuh ka meuhai, bèk lah meunan-meunan. Na meuhai keu aneuk muda yue méuh, padum raka yue méuh aneuk muda? Padum raka si manyam? Ho aneuk muda gampông nyoe, ka peue lagèe tapeugah abang manyét hôi kai lé. Padum ka si manyam yue méuh aneuk muda? 20, wah, kah kira-kira méuh kawen bèk lé nyan. Nyang ban-ban contoh meulintèe kira-kira méuh 20 si manyam. Pane si manyam keu 2 juta teungoh. Jadi mak, meunyoe 500 ribèe si manyam, nyan insya Allah kamoe agam meumeuh 20 nyan hana meukira. Nyoe yue méuh lagèe yue Vario. Maka bèk that-that meuhai, ureueng inong nyang paleng göt merupakan ureueng inong nyang tem peumurah jeulamé, dan ureueng agam nyang paleng göt nyan adalah ureueng agam nyang hana lakèe kureueng jeulamé. Ladôm ureueng agam na cit, tapi limong manyam, dua manyam hai. Dua manyam jeuet neupeugah ka teueng éh teutukok neupeugah. Padahai keudroe lom mak. Maka bak malam nyang sangat mulia nyoe, tatamong laju lam acara memperingati hari lahirnya tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lôn sangat salut kepada gampông nyoe. Ho neumak, nyoe nyang Tu Syarul peugöt bunoe luar biasa neuseupot lam gampông nyoe, jareueng takalon na santunan ibi breuh. Jareueng, paleng amplop nyan kan mak. Nyan kon. Tapi gampông nyoe dan perangkat desa bandum nyang na panitia luar biasa, nyoe keuh nyoe nyang galak Nabi. Teungoh taperingati uroe lahé Nabi, Nabi Muhammad adalah aneuk nyang yatim, nyan kon. Jadi Nabi Muhammad sayang kepada juga aneuk yatim. Maka sibarangkasoe nyang sayang kepada aneuk yatim, insya Allah uroe kiamat kelak singoh akan bersama dengan baginda Nabi. Mudah-mudahan program geupeugöt bunoe nyoe neumeudoa beusukses selalu. Buat yaitu ureueng nyang peugöt nyoe, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala limpahkan rahmat, mudah rezeki dan beusabe geupeugöt acara lagèe bunoe. Masya Allah. Sigohlom jiôh tapeugah haba, teungoh peringati Maulid Nabi, lôn keuneuk tanyong, bèk jiôh that tapeugah haba ilèe. Soe nan peurumoh Nabi nyang phôn tho? Pat neumeurunoe Khadijah. Nan peurumoh Nabi phôn Siti Hawa. Boh kujép ié lé, boh pike ju lé, boh pike lé, kujép ié waneuk. Boh pike laju, pike laju. Nyoe kudok meusampéng bah. Nah. Boh pike laju. Nan peurumoh Nabi phôn Siti Hawa. Nyoe kon. Hai lôn tanyong bunoe, nyang keujeuet meunyoe deungoe dakwah lôn parabola bèk teuha. Ladôm gampông lucu neuh, watèe geudakwah geuh meunan geupeugah peuman geuh panitia teukhém neuh keudeh. Geuh baroesa likot nyoe hana guna. Assalamualaikum kepada seluruh bangsa lôn, kheun rakyat lôn, nyang ka jak dakwah keunoe bèk tuwoe, neupareksa neubalek sigoe teuk neujak pareksa kompor gas bèk tutong rumoh. Óh lheueh nyan kadang-kadang hana neukunci pintoe, neuwoe lom. Ladôm geuwoe ureueng na, geuwoe ilèe. Neukunci pintoe. Paih na sidroe ureueng, abéh kunci, meukurong lakoe dalam. Nyoe beureh gampông nyoe hana payah peuman, insya Allah na nyang meukunci lakoe. Sabab lôn kalon gampông nyoe le ureueng inong ngon ureueng agam. Bèk ilèe, padum boh sapo peurumoh ilèe nyoe? Peureulèe lhèe boh sapo peurumoh, ha? Ha, kalon le ureueng inong ngon ureueng agam lam gampông nyoe. Tapi hana miet le aju adak corona, adak vaksin-vaksin. Masya Allah. Ka. Jadi peurumoh Nabi phôn adalah Siti Hawa. Ya kan? Soe nan Nabi phôn? Nan peurumoh geuh soe? Peue cit teuma? Barô neujaweueb Khadijah, lôn tanyong soe nan peurumoh Nabi Muhammad nyang phôn. Barô neujaweueb Khadijah. Kamoe. Peureulèe nyoe sigohlom kudakwah brat, nyang keuneuk na lakèe idin woe soe-soe. Sabab nyoe kutunyok satu ilôn, sabab watèe kudakwah nyan, kutanda peurumoh dukon lam gampông, woe teungoh dakwah. Ha, kutanda peurumoh dukon lam gampông, su'um rueng. Nyoe kira-kira woe, woe jinoe soe-soe. Ha, empat pibi idin kak nyoe sidroe lé. Sayang, sigohlom tamulai dakwah. Oh, gak duek hai. Sabab biet-biet meutuwah lôn mak hai deungoe dukon dakwah. Maka nyang agam tunyok ju sayang woe, "Bang dukon," ka geuwoe. Nyang inong, "Dek kon." Tapi di lôn bi idin keupada kadang na aneuk miet, kadang teuk nyang teungeut nyan hana peue. Nya ka? Peue ka sép dakwah atau lanjut lom nyoe ka poh 11 kiban? Ha, meunyoe lanjut berarti bèk neuwoe ilèe bah. Na pakat tunyok nyang woe peurumoh dukon? Siap. Siap! Nyang woe soe? Soe nyang woe? Peurumoh dukon meugeuwoe mak droe ka pagi. Ka meuramah ka haneueng bibu sibuleuen. Ka. Jadi, até taingat kisah Nabi Muhammad, hai mak. Memang sedihnya kan, Nabi Muhammad adalah aneuk yatim. Soe nan mak geuh? Mak Nabi Muhammad yaitu Siti Aminah. Nan ayah Abdullah. Ka. Nyang taingat keu Nabi, peureulèe tarayakan yaitu Maulid Nabi lagèe nyoe, peureulèe lah tarayakan hari lahirnya tokoh revolusi alam sedunia. Jak peugah lé peureté Wahabi, jak peugah hanjeuet khauri mulod, ci undang bak khauri mulod. Nyang boh iték puwoe nyan siat. Khauri mulod bèk bideungah, tajok makanan, bèrèh pajoh. Jak peugah lom mulod nyan peue bideungah. Hai. Peue bideungah geutanyoe nyoe, tapeurunoe ureueng. Oh lheueh nyan teuma lé geutanyoe na bideungah hasanah. Na ureueng-ureueng uroe nyoe kadang-kadang jak peugah nyan bideungah peue nyang peurayeuk ulôn Nabi. Meudum droe geuh Nabi Muhammad na geupeurayeuk uroe lahé nyan kon. Pat tatanda bukti Nabi Muhammad neupuasa bak uroe Senin. Neupuasa uroe Hamèh nyan adalah uroe geupeuék amal kebaikan. Maka mak, seubeutôi jih aneuk-aneuk nyoe jeuet cit peugöt ulang tahun. Tapi bèk neucok tradisi Yahudi. Jak bloe kuéh-kuéh nyan jeuet. Nyoe bak boh lilén lhèe krèk, meukheun teulagu, "Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you." Rayeuk jih singoh meujeuet keu tuyul, gadôh cok péng mak meulikot. Pop lé 3 ribèe bloe somai, pop lé 10 ribèe ka jeuet keu tuyul. Tiup lilinnya, tiup lilinnya. Ku batuk ureueng inan, ka lheueh lilin. Iklik anu, mama woe jih malén lé adék nyoe. Ikheun lé mak jih, "Awoe kah, ka tan kuéh jih, kawoe." Batuk, ka lheueh lilin jih. Ladôm manusia sayang that, ka teungoh ulang tahun. Potong kuéhnya, potong kuéhnya. Pram geupotong. Geusuleueng saboh ap laén, geutok bak muka, bom geupaka muka. Kahi monster. Boh kuéh, trok beumanok, nyan hanjeuet boh-boh makanan. Kiban cit nyang jeuet ulang tahun, tajak eu teungku-teungku dua droe, tayue buka, yaitu idang-idang tabuka, tayue baca doa-doa, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din," nyan jeuet, yaitu talakukan. Kamoe ho? Ha, meunan. Maka peureulèe taingat keu Nabi wajar tarayakan. Sithon tiga tarayakan lagèe nyan wajar. Neukalon kiban ipeungui lé aneuk muda, masya Allah. Teumasok lagak that. Lampu lagak, panggong juga lagak. Meusoe-soe keuneuk tem boh lagèe-lagèe nyoe nyoe. Tapi aneuk muda gampông nyoe, persatuan perangkat desa dan juga seudeukah-seudeukah ureueng nyoe mandum luar biasa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala geugantoe nyoe mandum uroe kiamat kelak. Leubeh-leubeh mak ureueng droeneuh nyang inong cukup le pahala neuh. Maka kamoe seunang meurôh inong. Nyang bloe dabeuh soe mak? Soe bloe dabeuh? Bèrèh droeneuh inong, sabab ureueng droeneuh até troh keudè, nyan bawang bagian piléh nyan. Sineuk, dua neuk, lhèe neuk, timang. Jak boh kuyuen, ineuk, dua neuk, lhèe neuk, timang. Kamoe agam hana padum sikilo capli? Meunan ju. Ureueng inong bèrèh, kutrép troh pasai. Bèk tadot wahai lakoe-lakoe. Ureueng nyan geucok boh tomat, geutimang-timang lé teuh bulat. Geukek boh kuyuen lé buet geuh. Geu-eu lé boh reuteuk nyang panyang geu-eu, nyang jikok geusom miyueb nyan lom. Hai ureueng inong. Cuman ureueng inong memang le pahala, tapi sayang beribu sayang, ladôm ureueng inong gadôh pahala bak teungoh tagun khauri mulod nyan le. Peujeuet, até geujak u pasai kot tari, geuboh lip kop hu, ureueng keudè rubah teungoh meukat. Tapi meunan troh u rumoh até keuneuk peubuet khauri mulod, keuneuk peusieng eungkot, baru jak bak dapu. Cok bajèe, bajèe keubeusaran, bajèe daster, 18 pat ka beukah, tapike peuninggalan masa konflik. Óh lheueh nyan cok jilbab uem that, tiek jilbab lam kamba. Keubeutulan bajèe daster raya takue. Teungoh-teungoh kueh u, agluh gluh gluh, agluh gluh gluh. Ka roh meucok u nyan geupike u ka teubiet u luwa. Ilewat ureueng ba ie, hah, boh giri, pinah plueng lé ureueng ba ie. Inan kheueh desya geutanyoe. Pakriban tatôb beugöt, teungoh yaitu takhauri keu Nabi. Dan deungoe dum ka khem nyan. Nyan ka jiubah nyan. Teungoh preuek manok pinah jilbab, sôk daster, paih pingkui manok-manok dalam deuh. Ka lewat geutanyoe malée keudeh. Nyang ka jiubah na cit ladôm na ureuëng agam nyang mita beumulot lucu lom. Nyang geujak dari rumoh meugeujulok teuh plastik inoe saboh geujulok. Inoe saboh. Lé nyan paih tungkang bagi bu, paih that geuduek ju bak dalong. Geutarek aju nyang meugeureutuk, nyang ka meuié dong, nyang ka meureuôh, brup geusut. Geucok boh limo, geucok keunan, geucok kuah nyoe, geucok kuah jéh. Keu gob hana geupike nyan, abéh geukot keudroe, geuup-up geupeunjot. Ma até ka meulawok, kuah muloh, kuah surée, boh iték jruek, cagruk keunan, boh timon, putra nyoe mak geupuwoe keudroe, keu cagruk nyoe. Na lé ureuëng jumoh nyan hanjeuet jibak mulot bi keu gob, ilée meunyoe tanyong bagi baru jipajoh. Nyoe kon jumoh that, bak teungoh cok-cok muroh teumeumak ki gob geupike masak geucap, ka lam nyan plastik. Hai aki lôn nyoe. Ladôm manusia na cit barô buka dalom, tamita pahala beuseunang Nabi. Di gobnyan han geuteumeung lé bagi keu gob. Meugeupajoh laju. Lheueh geupajoh ka tuwoe kheun doa. Lheueh geucaluek sambai meubaca doa. Lheueh geubaca doa meugeurahôb. Oh, ka tutoe, ka peudeh mata. Geukubah inan plastik plueng rumoh tok-tok mai. Assalamualaikum. Peurumoh. Atau ladôm geuhôi beutôi. Mai hot. Ka toe lah buka. Peue bang? Kajak ku siat, keupeue neu, wak peulemak mata aku nyoe. Ka peudeh mata, roh awai pajoh teulat meudoa. Ka roh baca rahôb, bum keunong yaitu sambai. Nyoe tanyoe bék na lé tradisi meunan meurupah-rupah. Beuta yaitu na keuadilan, maka deungon nyan akan seunang baginda Nabi keupada geutanyoe. Taingat hai mak, hai abu. Karena peureulée tapeureuek oleh Nabi peujeuet. Karena Nabi Muhammad cukup that sayang teuh bak geutantang pertama adalah zaman jahiliyah. Teupeugah bangsa jahiliyah merupakan bangsa yang bodoh. Mereka hana bodoh, mereka mampu berperang, mereka mampu berdagang. Akan tetapi, zaman jahiliyah itu merupakan zaman porak-poranda moral dan akhlak manusia nyoe. Jahiliyah cukup parah buet nyoe. Ikalon cukup treb ka hana ujeuen meuseu. Nyai peusapat beuyang na kibas, icok ôn kayée tho, meujitot teuk bak iku kibas, lheueh jitot meututong teuk kibas. Wohohoho! Ipeuplueng-plueng kibas masa bak padang pasir. Masa padang pasir, binatang teraniaya. Allah geupeutreun teuk ujeuen srap. Lam gampông nyoe na, treb ka hana ujeuen, tajak cok kaméng Kak Boyti meudua boh, kaméng bang Ferry meudua boh, meutaikat teuk plastik bak punggong, meuteuteuet. Na inoe? Na mantong inoe? Na mantong nyoe? Hana lé. Karena memang ka lheueh geuubah Nabi. Ikalon kadang lé bangsa jahiliyah cukup pungo-pungo awaknyan. Ikalon yaitu asoe unta cukup that lagak asoe babai. Icok aju peudeueng. Langsong putôh pha likot, lhée krek teuk tinggai, aki unta theup reubah lam padang pasir, icok pha ipuwoe, abéh darah binatang teraniaya. Na lam gampông nyoe teungoh iba leumo, até teungoh yaitu uroe mak meugang, stop! Cok sikin ilong hawa pha likot. Na aja mantong? Hana lé, kana aturan. Maka deungon lahé Nabi, neuangkatlah hak asasi binatang dan juga hak asasi manusia. Ha, mak mi, mamak mi. Lagée droeneuh. Nyoe sigohlom lahé Nabi hana yum, hai mamak, hai mimi tu. Meunan lahé ureueng inong, pam ipéh bintéh laju. Meunan lahé aneuk inong, jikuburkan hidup-hidup. Ha, nyoe. Bak lahé aneuk inong aib. Tapi deungon lahé Nabi Muhammad, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin," jeuet keu rahmat seukalian alam. Ureueng inong ka abéh tinggi deurajat. Neukalon dum ureueng inong uroe nyoe, bak-bak pluek sabon ka gamba ureueng inong, nyoe kon? Nyoe kon? Bak-bak keureupuk gamba ureueng inong. Bak-bak WC gamba ureueng inong. Bak-bak moto PM toh gamba ureueng inong. Bak-bak beudak gamba ureueng inong. Di kamoe agam hana, meunyoe na bak racon tikoh gamba meuh. Dan meunyoe na kamoe agam bak moto poh padé keunan teungoh bubu plueng bubu blang-blang. Dan sayang that ureueng agam na bak gamba bak sabon cap sampan teungoh geuduek kayôh jaloe hana troh jaloe di jameun ka. Tapi uroe nyoe cukup sayang, beribu sayang. Ureueng inong nyang ka pernah neutinggikan derajat oleh Baginda Nabi. Uroe nyoe bak media ureueng inong ka runtuhkan lom, yaitu harkat martabat. Ban-ban nyoe lôn kalon bak media, maka jaga dakwah Yahudi. Hana idong lé dakwah malam nyoe, tapi dakwah Yahudi rot segi televisi, dakwah Yahudi rot segi pakaian, bahkan dakwah Yahudi rot segi media. Berhati-hatilah syara. Nya ban-ban nyoe, nyoe tanyoe ka bahaya, ka udeb bak zaman nyoe. Pada masa Rasulullah neutantang yaitu zaman jahiliyah, tapi umat Nabi Muhammad ditantang zaman nyoe. Ngeri that zaman nyoe uroe nyoe, hana patéh. Barokon tanyoe meurumpok ngon kiban tabi saleuem. "Assalamualaikum" kah? Nyoe hana lé meurumpok ngon, "Hai guys." "Hai bro." Meunyoe bak lôn jak kheun, "Hai guys," hana meukat gah lôn. "Hai bro," malah geunyong ron broh mata aku. Ya inong-inong ka saboh buet ureueng nyang meurumpok ngon nan Rahmi teuh meurumpok, "Hai bestie." Geuntot geudong. "Lemas bestie, lemas bestie." Di, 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 di. Padahai di mak geutanyoe jameun geusie manok-manok sayang kon cilet-cilet geuboh nan ureueng nyoe kon. Setiap nama lé geutanyoe han jigantoe barang gaho. Karena itu tabeuet tahôi-tahôi setiap perkataan itu doa nyoe kon. Ladôm nan di boh dai hôi bendo lam gampông nyoe. Nan ni kadang ada Ibrahim si Bram hôi gob. Idra ku sayang deuh geuduek mak meuseu meurumpok ngon ka. "Hei bestie." Kiban até weueh mak geusie manok lhèe boh até balek até keu jih jameun. Mak geutanyoe ka lheueh geuatô nan, nyan meudeh ka keuh, meunan lahé, geuboh jeunan Chevrolet jameun. Mam lahé beko geuboh nan, pam lahé Pepsodent geuboh nan, pam lahé geuboh nan sampo geuboh nan, pam lahé tungo geuboh nan. Nyoe nan ka lheueh geusareng geutanyoe teuh ubah-ubah sayang teuma bestie, bestie. Tanyoe hék di ureueng Aceh peue nyang model. Neu baroesa bak TV teungoh model lagu nyoe mandum rurun. Oh, mungkinkah diri ini dapat merubah buih yang memutih menjadi permadani seperti pinta yang kau ucap dalam janji cinta. Lalo mandum bak rumoh gadoh lagu Zidane, Zidane. Jak peugah lé Zidane nyan, buih di lautan keu boh ie, jeuet keu permadani keu boh ie jeuet. Jeuet teupat taéh permadani keu boh ie, meunan tagrob hanjeuet meulagu peue anom tu. Nyai kheun permadani, kai peugah lom na janji cinta. Peuleuheun meucinta barang kaho, cinta itu ibarat kurap, makin digaruk makin sedap. Bèk uroe nyoe lôn kalon ka hana peue cinta, cinta peurumoh gob, cinta nyoe cinta jih bèk. Tapi cinta nyoe na aturan lam agama. Cinta keu mak teugot, cinta keu ayah teugot, cinta sabe yaitu keuluwarga got, cinta sabe yaitu syara seuiman seuagama got, dan juga geutanyoe cinta kepada Allah, cinta keu Rasul got. Nyoe tanyoe hom meunoe asai ka cinta. Beuleuheun cinta, C cium, I itu, N nakal, T tapi, A aci. Cinta itu nakal tapi aci. Abéh meuramah, ijak ubeut pruet iwoe karya pruet. Nyang keunyan cinta. Padahai cinta peureulèe tato lagèe nyoe cinta keu Nabi. Nyoe teuntèe saja akan cinta keu Allah. Tatkala cinta keu Allah, cinta keu Nabi, nyoe tanyoe tergolong lam ureueng taat. Tatkala dan taat kepada Allah dan taat kepada Rasul, janji Allah lam Al-Quran, "Wa may yuti'illaha wa rasula," sibarangkasoe taat kepada Allah dan kepada Rasulnya, "fa ulaika ma'alladzi an'amallah," maka mereka tersebut akan bersama dengan ureueng-ureueng yang diberikan nikmat oleh Allah. Dah teuma ureueng nyan, alaihim minan nabiyina, yakni daripada golongan nabi, siddiqin, orang-orang yang beutôi, wasyuhada, wassalihin, ureueng syahid, ureueng saleh, wa hasuna ulaika rafiqa, dan merekalah yang menjadi teman-teman yang baik. Rupanya, meunyoe geutanyoe ka cinta keu Allah, keu Rasul, nyan barô geujok ngon. Bèk neupike uroe nyoe ngon saboh mata éh kan. Teungku, teungku, ilôn na linto, kusut got akai. Peue jeuet keu ngon gohlom teuntèe. Teungku, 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 ilôn na janda sikrab dua, peue keu ngon gohlom teuntèe. Teungku, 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 teungku. Ilôn pak keuchik ubat kai ngon lôn, kuimum lam perangkat desa, gohlom teuntèe. Teungku, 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 teungku. Ilôn na aneuk, teungku. Sayang keu lôn, jeuet keu ngon gohlom teuntèe. Tapi nyang ka teuntèe, nyang lôn sebutkan nyoe. Maka beusabe-sabe takeunang, taingat keu Nabi. Jak peugah lé kaplat nyan hana jeuet keu ureueng mulod. Tuwoe teuk peureulèe aneuk-aneuk geutanyoe keu Nabi Muhammad. Adak keumat lagu nyoe. Tak kenal makanya tak sayang, tak sayang makanya tak cinta. Begitu pepatah lamanya. Kalau sudah kenal, pasti kamu tahu. Kalau sudah tahu, pasti kamu mau. Ka hanjeuet kulé roh ku. Nya meunan-meunan lah, keupeue habéh that lagu-lagu ilée. Maka beuleuheun that generasi uroe nyoe geutanyoe, tatkala hana tajaga geutanyoe, nyoe ka udeb bak zaman now. Udeb bak zaman now, istri kurang cantik, penampilan kurang menarik, membuat ureueng agam ingin pindah ke lain hati. Beutôi ureueng agam? Beutôi geuseuôt. Tapi troh lôn keunoe stop, itu bukan musibah. Akan tetapi, andalah hai ureueng agam nyang harus meurubah sedia kala rupiah. Ingat, kesalahan bukan ada pada wajah pasangan anda, tapi pada dana rumah tangga anda. Cantik itu butuh modal, bung. Ladôm-ladôm peureulée peurumoh beutari beuhi Barbie, ya, lakée péng tapi han geubi. Padahai geuneuk bloe sabon Sindui nyak hi Syahrini. Mada sabon beu dua kureueng, nyak gadah beu keutiek lam pageue nyan tadi. Arti suami, suami, semua uang adalah milik isteri. Eh, ureueng inoe-inoe seungab biasa surak, sabangai geuh inoe. Hai, peureulée kupeugah meunan ladôm agam ka kriet that uroe nyoe, hana patéh? Patéh buhan? Até eungkot hana geubloe nyan bak soe talakée? Hah? Pané talakée bak lakoe droe. Até tanyoe hana ipée rumoh tangga bak soe talakée? Maka beutôi péng keu istri nyan, tapi bék mandum. Ureueng inong jak takeubah péng na cit bék tajok, tapi nyang tikoh. Lheueh tajok siat cok meulikot, tuek 3 ribée, tuek 4 ribée, 10 ribée, 30 ribée siuroe jih. Nyan tapi nyang tikoh. Tapi ureueng inong nyang jroh jeuet, maka uroe nyoe, lé geutanyoe bak malam nyang sangat mulia nyoe, taingat kembali bahwa lé geutanyoe rumoh tangga juga penting that. Até hana ibloe eungkot bak soe talakée péng. Até hana eungkot breueh rumoh bak soe talakée péng. Bak soe tameudoa, bak soe talakée. Keu bak lakoe talakée. Bak lakoe sika kriet, nya kon? Pak cit talakée? Nya, meunoe hai. Meuseu lakoe kriet that, han tabloe lé eungkot ngon breueh, nyan lakée jih bék bak lakoe, sika kriet. Pak cit bak Allah lakée. Tapi pat lakée beutôi ngon geupeunyueng, "Ya Allah! Eungkot hana, ya Allah, breueh hana, ya Allah." Bak geupeunyueng lakoe. Hai, keu nyoe uroe nyoe lakoe ladôm kon, nyan bak keudè keu ngon ibayeue ié masa boh keudè nyoe kon. Keu geutanyoe ladôm hai mak, hana ibeungoi nyoe kon. Nyoe kon, até tawoe rumoh weueh, dari taeu peurumoh, taeu peurumoh gobnyan, até troh rumoh, leuhék geurjam tamah hék geulom. Meukeureupeue kadang lagèe nyan ju ka meukeureupeue, padahai ureueng inong peureulèe yaitu sigoe-goe, yaitu tapeugleh-peugleh cit. Mak, ayah, seperti jih lé geutanyoe uroe nyoe, nyoe udép bak zaman nyoe, nyoe beuleuheun. Hana neutem manoe, meunyoe nak manoe sigoe ujeuen sigoe ikubah neuh. Cukup mudah lewat ureueng inong bak-bak media sosial, cukup tari-tari, walau nan kadang-kadang i Syahrini meulikot ka i Syahrino. Tapi dengan efek kamera, masya Allah cantik. Ureueng droen nyang inong-inong, beuseunang neuudép di ateueh peurmukaan donya nyoe. Neukalon uroe nyoe wajar Nabi neuangkat harkat martabat ureueng droen, nyo kon? Ureueng nyoe ureueng inong neukalon bak-bak HP soe su. Até teutelepon cok utang soe su. Bak HP soe ibu? Su ureueng inong kah? Sab telepon. Mati HP. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Soe su? Ureueng inong, han taphok HP. Tapi meunyoe iboh su ureueng agam teutelepon. Nomor yang Anda tuju sedang sibuk atau berada di luar jangkauan. Nyan HP-HP leupah. Ya ke? Maka ureueng inong artinya beugèt-gèt lah i rumoh suara. Bèk ladôm i rumoh kadang lagèe meukoh-koh BA ngon PM toh. Até geutamong lakoe keu geuhnyan likot geuplueng. Nyoe beusabe sinkron lam rumoh tangga. Mudah-mudahan geutanyoe beutaingat bahwa kiban neukalon jameun yaitu Nabi Muhammad dengan para istrinya. Maka beuleuheun mak, dakwah Yahudi nyang peurtama tabuka malam nyoe adalah segi televisi. Bèk ilèe gampông nyoe na troh kah ipeugah meunoe. Ha, deungoe. Meunyoe peureulèe aneuk tipeugah beutari, ha, agoe meunoe beucarông ipeugah. Na troh keunoe kah? Iyue bloe handset nyan, iyue peuduek inong tang pruet keu ibu hamil. Ha, na troh keunoe kah? Irek keulamong. Peue tujuan? Ipeugah aneuk teuh carông, ipeugah aneuk teuh tumbuh optimal, ipeugah meunyoe lahé. Ha, na troh keunoe kah? Na neubloe kah? Hana peureulèe bloe. Nyoe ka jeuet lah meunyoe beuet handset nyan kah? Ipeugah nyak meugeleng-geleng keupala bayi, meugeleng-geleng keupala bayi lam pruet. Ka jeuet lah meunyoe beuet. Teukeudi mai teungeut paki. Mai teungeut. Handset hana geupinah, meulewat lagu-lagu pungo lagèe nyoe paki meusu. Ada setan, Ada setan. Di aneuk miet lam pruet, hah, setan. Ada setan di hatimu, oh, setan belang mata keranjang, tukang godain anak orang. Emang betul, tul, tul. Tulang ikan, kan, kan, kantong kosong, kosong, kosong. Ngakunya maso, so, ngakunya maso, so. Kantong kosong ngaku maso. Meulahé teuh jih u donya singoh, kantong kosong ngaku maso. Jak bak cewek ngon Honda pikeucon, até tacik kah pikcon sewa. Troh bak cewek peugah keukayaan saboh M, rupanya ka saboh mano. Peugah droe M, padahai ka ember. Troh bak cewek peugah droe polisi, até tacik ka polisi tidur. Bereh polisi tidur. Meunyoe mai teungeut lewat lagu Bladé Laôt, ya dalam. Bereh deung jigal segu serahe. Di aneuk miet lam pruet, hah, toh kamoe he lom ya. Bereh deung jigal segu serahe, kelari dal segu serihe. Salo, salo, salo bali. Peki, peki, calo bali. Mete burkar kergai. Kurap baho. Ho, ho. Kurap baho. Ho, ho. Lahé aneuk ka meukurap bak rueng. Hana peureulée bloe handset nyan hai meutuwah-meutuwah ka deungoe malam nyoe. Geutanyoe teungku, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Qur'an. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin. Geupeutreun Al-Qur'an jeuet keu peunawa dan jeuet keu rahmat. Rupanya hana peureulée bloe handset nyan tanyoe. Al-Qur'an jeuet keu peunawa, jeuet keu ubat, jeuet keu rahmat. Rahmat itu apa? Rahmat itu adalah pemberian daripada Allah atas dasar kasih sayangnya. Rahmat bisa berupa pengampunan dosa, petunjuk, perlindungan, serta kebaikan-kebaikan lainnya. Até ka göt nyan rahmat. Nyan.